Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, zibá ehón Bangladecór ziyólhánar mazé asé, zibáre ehón Koksbazar adalotor mazé tuillé. Hás gorí ibár hálot dekíle kul Ruháingga beggún guzori hañdé. Añára dua goríyum Allah zeno añárár amire muhótoromoré hálas gorí di, zoldittú zoldi Arkanor zominor mazé abar zaiyóre koumor ham goríbolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 17 tarík Jun 2025, bicíbbar. Onorár muúntu hoekkán hotá loi házir óiyi. Ze hotá niki añárar jonab Abu Ammar Jununi. Jonab Háfizullah Abu Ammar Jununi, taire Allar hókum óiye, taire Bangladecór modé gereftar óiye. E hotálla bóli ó Ruáingga zati ókkol, onorár ekkán hotá wazar de, aziya Arkan Rohingya Salvation Army General Háfez Ataullah sáheb Bangladecór ziyólot bóli onorár tonzim ibá nosolibóu de yían nái. Ibá muúmikká be sarme zaiyóre baráiyóre zaibóu de. Toi ibár modé onorá 13 tarík Julai Arkan zobinottún zibá Ustad Hálek, íba hondilla gorí duniyaire daháidde onorá dekór. Toi ar híanolla bóli Ustad Háleke fura Ruáingga koumoré zanai didde hotágan. Hon hotágan bóli hoilé, añára Samma, Murum, Mog beggúlun fúañti accílam. Tákunor baabudiyó añára ekku fúañti beggúlunor bazar goijjílam. Héngorí fura duniyaire ki goijjé? Zanai diyé. Ehón zibá e terrorist group zibá Mogbagi uçíyoré fura Ruáinggar óite, Mogor óite, Sammar óite, Murumor óite beggúlunor zulum gala cúru goijjé. Toi alhamdulillah, aññí ikká nozair, Allah toufik dile. Zibá añára Arkan Rohingya Salvation Armyr General zibá Abu Ammar Jununi Háfizullah, tar modot loiyóre Arkanor Ruáingga, Ruáingga ói baabudiyó fura koum beggúnor sár sár ói giyé de, horora bátor dhikká ói giyé de, héndilla thaimor modé Allah Jalla Jalaluhu amma Nawaluhur modot loiyóre zibá Arkan Rohingya Salvation Army General Abu Ammar Jununi, tar mehénnotor zoriya eén uggwá jamaat uthé, ze jamaat hókkor uzu tuaijjó diyóre. Ze Arkanor modé one aññí tái no fari, e Arkanor modé aziya guñça fil mat kúli thirín diyóre fura duniyaire dahái fare. Ín onodde aññí har mehénnotor zoriya hoói faróne. Allah tonzim ibáre rahámotor nozore saiyé de yíanolla buli. Arakan Rohingya Salvation Army Abu Ammar Jununi meénnot gorónor zoriya fura Rohingya koumoré añára uggúa endilla sálti fec goríya, añára uggúa tonzim Arkanor zobinor modé añárar hókoré mari goijjé de yíanolla buli añára ki gorídde, sálti fec gorídde buli hoiyóre duniyaré ki gorér, elan gorér. Onorá yían buzít faronné? Ó añár Rohingya zati báiyain ókkol. Toi yíanolla buli aññí e hotágan hoitó saidde. Onoráttu ze báiyain ferecani ór, onoráttu ferecani ówa noforibóu. Allar modot loiyóre Arakan Rohingya Salvation Army zibá tonzim asé, ibáre Allar modot loiyóre solaiyóre zaibóu. E hotálla buli onoráre ekkán aroz gorá zadde. Añára zibá sóiyi, Arakan Rohingya Salvation Army zibá tonzim asé, ibáre beggúnolla, fura Rohingya koume beggúnolla añárar Abu Ammar sáfolla onorá dua goríba. Fañs ottó nomás foriyum, fañs ottó nomásor modé, fañs ottór modé Allar hañsé munajat goijjum. Ó Allah, aziya ibá olfo thaimor modé meénnot gorónor zoriya añára uggúa ze Rohingya koume duniyar modé añára yó uggúa hók ola, añáráre hók sára gorí félai de yíanolla buli añára yó añárar nizor otónottún nize sálti fec goríbolla buli hoiyóre añára tíyaiyóre fura Rohingyare ki gorí fare? Fura duniyaire dahái fare. Toi yíanolla buli aññí onoráre, añárar jeneral zibá Arakan Rohingya Salvation Army Abu Ammar sáheb asé, ibá Allah pake ibáre emtahánor modé raikké. Toi yíanolla buli Allah ye taré emtahánottún fas gorí fura Rohingya koume beggúnore Allar torof fañs ottó nomás fori de eçé, fañs ottó Allar hañsé munajat gorí taré emtahánottú fas fán goríyore Allaye taré zeéndilla reháiya gorí de. Toi aññí onoráre, añárar YouTube channel ibá kúlli de aññí onoráre cúdu hókkor abas dibolla buli. Añára YouTube channel ibáttu honó income goittám no. Añára zibá Arakan Rohingya Salvation Army asé, ibáttu zodi notun notun video ókkol zodi update ói zai, onorá añára YouTube channelor torfóttun update ókkol onorá hañsé faiba. Ar añárar YouTube channel ibáre onorá subscribe gorí rakíba. Ar fara uddá óite gele ar uggúa báiyor hañsé añárar hóbora hóbori share goríba buli acá gorír. Toi aññí onoráre ekkán onurot, añára yiántun añárar hotáre sáijjo